Tipigissalaaruk, pitsaanerussaaq tipeqaatit. Suleratta. Festilerpugut. Kisianni nutaanik misigisassarsiortariaqarunarpugut. Soorlu. Illumut aliortuaalimmik saariarluta. Taava unnueriarluta. Taava aliortukkanik aliortuassarsiussuugut. Qaammi? Pimooruppisiuk? Ja. Aappappunga malugalugu malinneqarlunga. Ikusimia kinara attorlugu noqinneqartutulivilluni. Tassa ersisaarinaminik naammaleqaaq. Aa, ersisaarinngilanga, pateerutilersoq una. Tusaaviuk? Suna? Soorlu ikinittoqarpaluttoq. Mini, sunaaninnga?